triunfo y Dios está en conexión conmigo, enciendo su sonido, por eso tienes que poner a todo volumen y con play la voz de Dios que llegue a tu corazón con el sonido exacto. Escucha la voz de Dios Jesús para que ilumine tu alma. Enciende con play en volumen alto el sonido de Dios Jesús.